Gan i weld sut detectives yda ni rwan yn gwylio hon. Ble mae hwnna te? Cleddau yn Sir Benfro. Hence, Cleddau. Bit of lippy. Mae'n serious business pan ti'n tabu lipstick chdi fyny de. Ooh la la. Chos mae'n mynd i Paris. So nurse yw hi. OK. Dwi eisiau gweld lluniau'r fodrwy na. Fodrwy? O, mae'n meddwl bod ti'n mynd i gael ei engagio. Mae'r vibes yna. O, mae rhywun yn sbio arna hi. Bob tro ti'n gweld fatha murder mystery, mae yna rhywun yn cydda tynnu bushes a ti'n gweld dial yn ymblod wyt. Dim beth frys garw i fynd i Paris, ag di. Na, chdi. Di ffo ma ddim yn stopio. Cwrdd â fi yn y coed. Ti'n mynd cwrdd â neb yn y coed? Na. Na, ti ddim yn cwrdd ar un... Ti ddim yn cwrdd ar unrhyw byd yn y coed, right? Eifa? Mae am fynd hefyd. Oh, come on. Paid mynd, paid! Blair Witch yw un. Yn hynna yn sgrechian serial killer. Ie, yn hollol. Uh-oh. Ti, mae'n mynd i marw. Glenhau. Soundio'n scary, yndi. Pwy yw hi te? Hi oedd y nyrs ar y dechrau. O, ie. A mae hi'n briod i... Fi mor sori, Helen. Oh, gosh. Mae wedi cael ei lladd. Yn y goedwig na. A bi yw i. About strangulation marks. Red eyes. DCI, I know a strangulation when I see one. Wel, chdi gweld y beth fatha ar y heading ar y newspaper, doedd? O, Strangler, nurses a bethau, ie. Ie. Ti'n mynd gael deja vu, Rick? So mae hwn wedi digwydd o blaen. Yna batrwm felly, does? Gwahanol amgylchiadau, sir. Copycat killer. Sa'n ni di ffindo hadnodd? Ta beth gall fod yn waith rhyw copycat. So iddyn nhw ddeu copycat, sef yna'n golygu fatha bod nhw wedi ffeindio person sydd yn ei dal o blaen. Be ti moyn, fi'n cysgu? I'm not on call, so kindly piss off. Wel, dwi'n ei pawb rhywun yn ffonio fi o gaeth pan dwi off. Gadwch chi lonydd! Ffion. DCI Alan Bones yma. Oh my god, my god, my gosh, my gosh, my gosh, mae'n boss fi ar y ffôn, mae'n boss fi ar y ffôn. O, ie. Chi'n credu bod e'n gyd-ddigwyddiad? Mae rhaid, lladd hi yn policewoman yn yr ces arall. Gosh, ti fydd yn cael y phone calls yma mewn chydig o flynyddoedd ar ôl i ti orffen y degree? Yw Rick yn gwybod bod chi'n siarad gyda fi? O, mae hanes gyda Rick. Ie, a hi. Ie. Does am llawer o Gymraeg rhwng y ddau o bosib, ella. Ella. Ti'n bo? Chydig o genfigen. Felly, dyn nhw dal yn ffrindiau? Dyn nhw'n colleagues? Ne, ysgrifennu history. Mae DI Ffion Lloyd o MIT Caerdydd. Fi fydd yr SIO ar hwn. Fi'n dwlu ar y ffaith ta menyw sy'n rhedeg hwn. Ie. Fel ych chi'n gwybod, mae lofruddiaeth Abi Reina hefyd yn debyg I lofruddiaethau hanesyddol Harvey. Definite copycat. Neu bod y person anghywir yn y carchar. Ac os yw ddigwyddodd yr ail lofruddiaeth 7 diwrnod ar ôl y cynta. So gen nhw 7 diwrnod ar ôl bod o'n nesa, ia. Cloc yn tican. Ydy. Sori, mae'n bod yn... Mam. O, mam, ydych chi eisiau dwi'n gweithio? Ti'n gwybod Rick to? Fe dal yn bisio yn dwi. Odi, mae fe'n. Odi, mae fe'n. Awkward! Pa ti'n mynd yn agos? Mae fe out of bounds, and the cheetah doesn't change its spots. Leopard, chi'n meddwl, ife, Delyth? Mae ddod i wneud wrth I frifo hi. Ti'n gwybod be? Oedden nhw'n exes a ddod teulu cefnu. Credu bod cheetah yn swito well. Shots fired. Hell hath no fury like a woman scorned, ynde? Ar ôl derbyn galwad, daw Ffion a Rick yn ôl i'r orsaf I glywed gwybodaeth ymfflamychol fydd yn newid cyfeiriad yr ymchwiliad. Dewch mewn. DI Lloyd, DS Sheldon. Chi'n cofio Anna? O, pwy yw Anna?
Greg, Paul Harvey. Ydw. Ydyn sy'n yr carchar. Am ladd o ddwy nyrs. Wrach na hi oedd o. Oh my gosh, trying to free up her husband. Pyn ma ddi'n gwybod? Mae rhywun yn gwylio hi. O, sa'n licio hon o gwbl. Oh, god. Paid a mynd allan i jecio. Paid a mynd allan i jecio. Pwy sy'n agor y drws? Dyna'r peth olaf os ni'n neud os o'n i yn y sefyllfa na. Helo? O, na, dos i ti, co. O, ma' hwnna'n mynd i helpu. Fi fan hyn. Os nawr ti'n gwybod Levi, fi fan hyn. Silly Billy. Mae wedi cael 2 glasses o gwyn o... O, hyder. Ie, hyder gyda gwyn hyder. Ie, lle ymladd y byd wedi cael 2 glas o wyn, ti? Ie. Yr ail nyrs. Oedd e da fi. Oh my days. Nath i ddim neud o. So mae hynna'n golygu bod y person nath wneud yr ail un dal allan. Dal allan yna. Yna rhywun efo ma does yn sicr. Paid aros yn yr ardd yma'n! Dwi'n methu gorffan fel la. Na, di. Dwi eisiau gweld mwy. Wel, bren i watch yr ail un nawr, Yeah, definitely. Edge of your seat stuff. Da iawn. Oedd da.